No creerás lo que es capaz de hacer este perro. Se llama Cody y tiene un talento que te dejará completamente sorprendido. Primero, Cody elige cuidadosamente los colores que quiere usar para componer su próxima obra. Y ahí es cuando empieza la magia. Pincelada tras pincelada, Cody comienza a dar forma a su lienzo, moviendo el pincel con sorprendente delicadeza. Con cada trazo, va añadiendo distintos colores y detalles, transformando lo que parecía un lienzo en blanco en una auténtica obra de arte. Poco a poco todo cobra sentido, y cuando finalmente termina, lo que vemos es impresionante. Una obra maestra creada por nada más y nada menos que Cody, el perro artista.